Eftir óvæntaða 1-0 sigurin á Russlandi fyrr í ár, er tað ikki sørt, at fólk eru farin at vænta sær nakað av U21 landsliðnum hjá Bill McLeod Jacobsen og Heðini Askham. Leygardagin var nýggj uppgáva á skránni hjá teimum ungu. Teir tóku ímóti Moldova á Ovaravølli í Gundadali. Dysturin er lítið meira enn byrjaður. Tað er vandamikli áleyparin Finnur Justinussen, sum roynir evnini hjá moldoviska málmanninum. Men her eru so 24 minuttir farnir av dystinum. Tann kviki Grosu letur bóltin frá sær og rennur fram við. So kann hann senda bóltin inn fyri, hann endar í føroyska málinum, og tað er Sidorenko, sum er málskorari. Páll Klettskar vinnur bóltin, yvir til liðskiparan Christian Mouritzen, men hesa løtuna eru føroyingar ótolnir, tá teir hava møguleikan at spæla seg til góðar støður. 36 minuttir farnir, Kristoffer Jakobsen arbeiðir væl, spælir til Páll, Christian hegnisliga fram til Kristoffer, sum verður fullkomiliga leysur og skorar eitt gott mál. So er javnleikur, 1-1. Fyrsta málið hjá Kristofferi fyri U21 landsliðið. Ja, altso, eg veit ikki, vit spæla 1-2 allan vegin niðan, og blíva púra fríir, og longa stong er opin, og seta hann inn. Tað var fantastiskt følelse. Hvussu var kenslan? Ja, tað var heilt fantastiskt. Man skorar fyri landsliðið, skorar fyri Føroyar, tað er tað besta, man kann uppliva, tað er alt. Eg haldi, vit hava sæð ein fyrra hálvleik, har sum vit stýra, fáa eitt mál ímóti okkum, svara aftur. Nú er hálvleikur, so nú mugu vit síggja, hvussu tað blívur. Føroyska liðið arbeiddi væl, og torført gekk hjá Moldovum at koma til opnar málmøguleikar. Serliga í seinna hálvleiki gekk væl hjá føroyingum at spæla bóltin fram eftir vøllinum. Rógvi Poulsen rekur, Finnur Justinussen er við honum, og tað restar lítið í, til tað verður heilt vandamikið. Kristoffer Jakobsen sendir bóltin inn í brotsteigin. Her er Finnur Justinussen skjótari enn málmaðurin, men niður á nettakið. Føroyska verjan arbeiddi væl. Poul Jóhannes Justinussen heddar bóltin av vandaleið. Moldovar varðveita bóltin, men Poul Jóhannes bjargar eisini í aðru atløgu. Dramatikkur var eisini í dystinum. Kekkiski dómarin floytar fyri frísparki til Føroyar. Tað hóvar ikki Moldovum, og fyri sín atburð við bóltinum fær Alexandru Grosu gult kort. Hann hevur fingið kort fyrr í dystinum, og tí skal hann av vølli. Tað eru Moldovar eisini greiðir yvir. Ta seinastu løtuna verða gestirnir úr Moldova 10 móti 11. Her skulu vit síggja enn eitt dømi um, at tað gekk væl hjá føroyingum at spæla bóltin í hesum dystinum. Rógvi Poulsen vinnur bóltin við høvdinum, Christian R. Mouritzen fram til Páll Klettskar, Hallur Hansson fram til Rógva Poulsen. Ping-pong aftur og fram endar við, at miðvallarin Róaldur Jakobsen smekkar til langt úti frá. Bólturin endar á tvørstræðnum. Jú, føroyingar vóru nærri við at fáa øll trý stigini. Enn eitt dømi um føroyska trýstið. Tað eydnast kortini málmanninum Krinitjuk at fáa bóltin og halda honum. Dysturin endar við javnleiki, 1-1. Teir hvítu eru nøgdir, hóast tað kundi verið trý stig. Nei, men nú hava vit fingið fýra stig. Í allari síðstu kapping fingu vit fýra stig. So nú hava vit seks, sjey dystir at fáa nøkur stig afturat, so vit skulu bara gera tað betri enn síðst, og Tað er málið. Ja, men tað er tað heilt sikkurt. Sjálvandi eru vit nøgd við 1-1, fáa stig móti teimum, men vit spældu faktiskt betri enn teir haldi eg sjálvur, so sjálvandi er man eitt sindur ónøgdur eisini. Av einari ella aðrari orsøk, so komu nøvnini hjá teimum, vit tosaðu við, ikki á skíggjan, og teir vóru altso Bill MacLeod Jacobsen, venjari hjá U21, og so var tað málskorarin Kristoffer Jakobsen, og tann seinasti, vit sóu, tað var liðskiparin Christian Restorff Mouritzen. Nú mikudagin klokkan 1 spælir U21 landsliðið aftur dyst móti Lettlandi, og tað er aftur á Ovaravølli í Gundadali.